Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Christmas pawehˇ kaꞈ ha lehˬ k'a g'a te taˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ gaˬ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ g'a te tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ponˬ laˬ ve Christmas ve pawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le, teˇ pawˆ le le g'a ga taˉ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh a maˇ k'oˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi gaˬ la ve ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ, hkui chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh online hk'aw lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zuhˆ la peuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Lehˬ chi teˇ shiˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shawˉ pawˍ le, shawˉ pawˍ 29 nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ nawˬ meuˆ ve k'aˬ hk'eˆ heˆ ve k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Taˇ vaˇ k'o, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ cawˬ ve pa taw le, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ meuˇ naˆ la ve 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh nawˬ meuˆ ve k'aˬ hk'eˆ heˆ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ ve bon yehˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve pa taw, ponˬ laˬ ve 26 nyi htaˇ awˬ ngaˇ g'aˇ tiˉ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve g'uˇ suhˍ hk'a gaˬ nawˬ meuˆ puiˉ la tuˬ le, k'aˬ hk'eˆ puiˉ la tuˬ heˆ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la laˇ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi shiˉ peuˍ teˇ nyi tanˬ leh te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui Meuˇ hkaˍ myoˇ nehˬ hk'aw lo cawˬ ve Naˆ ta piˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve 10 hk'awꞈ biˇ ve leh, hk'aˆ taˍ ve 42 hk'awꞈ biˇ ve bon chiˇ mvuh kuiˬ lo ceˇ caˬ committee awˬ hoˉ naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw k'ai gaˬ ve k'ai gaˇ ve teˇ g'aˇ le le k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui shiˉ peuˍ shehˆ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, naˆ ha pa 31 nyi gaˬ leh, chi hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui 8 December shaw ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a shuˍ lehˬ g'aˇ nehˆ k'awꞈ te caˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. K'awꞈ mehˆ meuˇ naˆ laˇ k'o gawˬ ve kuˇ ve htaꞈ pa taw leh, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ htaꞈ tanˬ leh, hk'awꞈ suhˉ shaw ve maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ naˉ teˇ naꞈ kaꞈ lehˬ a leh awˬ hk'aw leh shaw gaˇ kaꞈ shaw, maˇ shaw gaˇ kaꞈ maˇ shaw gaˇ kaꞈ awˬ nehˉ lehˬ a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ htaꞈ peuˬ k'ai piˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 naˍ riˍ htaˇ tanˬ leh ca keu la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi, ha pa 31 nyi, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 2 naˍ riˍ htaꞈ tanˬ leh g'aˇ nehˆ te yaꞈ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca k'awꞈ keu caˇ la sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ awˇ nyi lehˬ, ngaˬ hui January pa 1 nyi hpehꞈ leh, hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le hk'a shuˍ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Hk'awꞈ suhˉ bon lawˬ ve htaꞈ chi teˇ hkui 10 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ 12 naˍ riˍ awˬ kaˬ lo te tuˬ cawˬ ve pa taw, hk'awꞈ suhˉ bon lawˬ kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ le le k'awꞈ gaˬ la piˇ tuˬ k'awꞈ shiˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ leh January pa 1 nyi mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ leh 8 naˍ riˍ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui pa hawˇ lo chehˇ ve G'uˇ shaˉ hkuiˉ leh Dawˬ Mehˉ riˍ ve yehˬ k'a kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le hk'a shuˍ hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui cehˇ e chaw, shiˉ loꞈ hk'a piˍ chaw, shiˉ loꞈ shehˆ chaw leh ngaˬ hui nawehˇ nawˇ hk'aw lo chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ceˇ caˬ committee awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ taˍ ve awˬ chi hk'awꞈ suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ, January pa 1 nyi mvuhˇ shawˉ 7 naˍ riˍ htaˇ pa hawˇ lo bon lawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˍ ngaˇ nyi ha pa 2 nyi leh shiˉ peuˍ hkawꞈ nyi ha pa 3 nyi, chi ve nyiˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceˇ caˬ committee hk'awꞈ zuh hpawnˬ daꞈ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ le. Ceˇ caˬ committee hk'awꞈ zuh hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ shiˉ peuˍ ngaˇ nyi te tuˬ yoˬ. Maˇ peuˬ k'o hkawꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te laˇ tcuh gaˇ ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ a shu yawˇ hpawˇ lo cawˬ ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, hto laˇ ve k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh gu leh te laˇ tuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw lo committee awˬ ta te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ biˇ-oˬ ve yoˬ. A shaꞈ caˇ paˍ a shaꞈ k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ maˇ caˇ ve k'o awˬ suhˉ k'awꞈ leuˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'awꞈ zuh hpawnˬ daꞈ ve chi ngaˬ hui committee kaꞈ shehˆ hk'awꞈ biˇ-oˬ ve pa taw ngaˬ hui oˇ kaˬ htaˇ အတွင်းရေးမှူး teˇ hpaˍ k'awꞈ leuˆ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ha lehˬ leh hk'a dehꞈ ga laˇ g'a ve ngaˬ hui ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leuˆ taˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ ngaˇ nyi jehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ peuˬ k'o hkawꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh jehˬ daꞈ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ shiˉ nyi hpehꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htuˇ hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ pawehˇ cawˬ geh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ hui tanˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ, bon lawˬ la leh pawehˇ cawˬ caˇ la leh hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui December ha pa 28 nyi, 2025 hk'aw ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, FBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo k'a muiˬ chiˇ mvuh-a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ eh 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˬ leh ve nyi ma cawˬ piˇ cawˬ piˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ htaꞈ te kuiˬ leuˉ baˬ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ taˍ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, awˬ ha awˬ hk'aw g'a pui ve, nyi ma hk'aw g'a pui ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ geh lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bon naˍ piˇ tuˬ nyi chehˇ ve, yawˇ geh lo jiˇ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu daꞈ ve bon naˍ piˇ ve, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, awˬ ha awˬ hk'aw g'a pui ve, nyi ma hk'aw g'a pui ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha geh jiˇ k'ai htaˇ, g'awˬ leh ve nyi ma cawˬ piˇ cawˬ piˇ, chaw dawˇ nawˇ dawˇ te k'o, yawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ maˇ g'a, g'awˬ leh ve nyi ma cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, awˬ ha awˬ hk'aw g'a pui ve, nyi ma hk'aw g'a pui ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baˬ 411, 411, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve nyi ma htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ awˬ pon nawˬ hpui lawˇ gu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ nawˬ naˍ manˇ pfuhˍ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ htawˇ Awˬ pa htaꞈ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ca shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˬ mawˬ teˇ moˍ tiˉ cawˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ehˉ 14 te leh 17 hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui tanˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ ve htaꞈ shaˍ laꞈ ma dawˬ nuˉ ra sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 12. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, suhˍ nawˬ hk'aˇ hkawˇ htehꞈ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ-oˬ, lawˬ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ Liꞈ hpu hto laˇ ve, oˇ kaꞈ dawˇ haˍ maˇ cawˬ, naˬ hoꞈ ve chaw maˇ cawˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ tiꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw hk'a ve chi aꞈ kehˉ awˬ g'euˆ baˬ jaˇ. Nyi sha ve mvuhˇmiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ tiꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ceh tiꞈ hk'awꞈ ve, oˇ kaˬ lo co co awˬ g'euˆ baˬ. Nyi sha ve mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ ve yehˬ htawˇ cawˬ ve, yehˬ oˇ ve hk'aw ha lehˬ ve biˇ jaˇ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ g'a k'o dawˇ haˍ-oˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ tiꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ leh ve hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ k'aw hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ceh tiꞈ hk'awꞈ ve, oˇ kaˬ lo co co awˬ g'euˆ baˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ leh hpu tanˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ le le htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve geh teˇ geh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ htaꞈ taˍ leh, daꞈ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˇ tuˬ ve caꞈ k'ui caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ loˍ ve hk'e le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a yuˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ceh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, maˇ shuˍ daꞈ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ cuˇ leh maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ taˇ g'a loˬ g'a chehˇ ve ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon kaꞈ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a chehˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le le ve awˬ pon Awˬ pa-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te ve, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ k'a nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ, hawˉ hk'aw moˍ ve bon kanˉ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ ve bon kanˉ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve bon kanˉ awˬ pon tanˇ taˍ luˬ taˍ ve taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw pa mawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo tanˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ceh cawˬ shaˍ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 13 te leh 14 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 13 te leh 14. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ vawˆ yuˬ peuˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ teˇ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ taˉ leh, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ naw ma lo taˆ e tuˬ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ htaꞈ kuˬ yuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'aꞈ yuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ leh haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ na g'a laˇ puiˉ jaˇ ve geh teˇ geh venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ hk'oˆ hpehˇ laˇ puiˉ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ve hkui paˇ lo gaˬ la chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ha shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, ponˬ laˬ ve January ha pa teˇ nyi aꞈ te leh, January ha pa awˉ lawˉ pui teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ aꞈ te leh, teˇ hk'awꞈ uˉ ma nawˬ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a toˇ k'ai taˍ peuˬ. Nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh nawˬ te tcuh laˇ ve uiˍ ve i ve kanˉ teˇ hpaˍ, nawˬ a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yuˬ peuˬ taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, 2025 hk'awꞈ December ha pa ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ 28 nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. G'a dawˇ yaꞈ taˍ ve, g'a k'oˆ yaꞈ taˍ ve, g'a nyi yaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve leh, leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, a ciˉ ha k'aˉ leh teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve bon shinˉ nyi chi teˇ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo dawˇ nyi leh te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chiˇ mvuh tuˬ, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ awˬ pon gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:13, 14 htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw teh taˍ peuˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha teˇ caˉ yawˇ htaꞈ yehˇ piˇ ve hk'e le, yawˇ hto maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le G'uiˬsha lo laˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le le teˇ law le le kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, na heuˆ tuˬ, na sha tuˬ, na leh veuꞈ deh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gu hehnˇ taˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'oˆ, nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ hteꞈ leh, lawˬ hkawˇ tuˬ cawˬ ve geh teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ la chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ awˬ meh geh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ caˉ leh aꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Suhˍ nawˬ hkaˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na faˆ ve awˬ hawehˬ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ Christopher 6 hk'awꞈ biˇ ve, yaˇ paˍ Caˬ daꞈ bon 15 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ, bon chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw uiˍ la daꞈ la chehˇ ve, shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi mawˬ k'ehˬ la chehˇ ve, awˬ pi haꞈ piˇ ve, awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ piˇ ve, caˍ piˇ tawˇ piˇ ve hk'e le, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ a cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, maˍ sha na yuˬ puiˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Christopher 6 hk'awꞈ biˇ ve te leh, yaˇ paˍ Caˬ daꞈ bon 15 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon, awˬ bon oˇ ve hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ Keˍmoeˍlaˆ yuˬ leh k'o kaꞈ 20 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon, yawˇ nyi ma hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 20 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ ve pa taw, leuˉ leh yaˇ paˍ teˇ hpaˍ k'ai ve laˬ ve toˇ ve yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ daꞈ ve maˇ daꞈ ve kaꞈ peh jaˇ ve pa taw, Yaˇ paˍ Keˍmoˍeˍlaˆ yawˇ ve nyi ma hk'aw lo g'a hk'aiˍ caˇ chehˇ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve geh teˇ geh, 20 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi paw haˉ te leh 21 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le le yawˇ geh teˇ geh chehˇ laˇ, uˉ peunˍ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ, chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ ha k'a nawˬ a lo cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ uiˍ daꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, na lo chehˇ ve yaˇ miˇ miˇ sawˇ yoˬ law k'o kaꞈ, kawˆ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaˇ miˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ce yuˬ tawˇ yuˬ piˇ leh yawˇ ve awˬ meh geh teˇ geh paw nyi paw haˉ awˬ hk'awꞈ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh, neˇ nyi hk'awꞈ 10 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ uˉ ma ve a shaꞈ teꞈ yanˇ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ uiˍ a piˇ dawˬ a miˇ liꞈ a teˇ g'aˇ maˇ chehˇ sha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ gaˬ. Chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ ve pa taw leh mawˇ naˬ ve ceh tiˉ yoˬ hehˉ-oˬ. Zuhꞈ ve yoˬ law k'o kaꞈ zuhꞈ naˬ ve yoˬ. Tu ve law k'o kaꞈ tu ve awˬ hk'aw lo naˬ ve yoˬ. Juˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ juˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ caˆ awˬ ma teˇ hpaˍ naˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ miˇ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ piˇ, ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon geh teˇ geh hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi teˇ hkui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ aˉ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Nawˬ htawˇ taˍ laˇ leh, hk'a dehꞈ hkanˍ g'a leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, a piˇ a miˇ liꞈ a naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na tehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ g'uˬ awˬ leuˉ tawˆ ve pa taw leh kaꞈ, g'a hpeꞈ taˍ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˬ tehˉ awˬ leuˉ hpehꞈ ve lehˬ, hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Naˬ jaˇ ve tuˬ yoˬ. Chi pa taw yawˇ g'a hpeꞈ teh taˍ peuˬ ve, g'a te taˍ peuˬ ve, g'a dawˇ haˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve geh teˇ geh, g'a te taˍ peuˬ ve yawˇ ve naˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ meuˇ awˬ meuˇ htawˇ laˇ leh gu la na-e la hkehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ, g'a shehˍ ve, g'a dawˬ ve, g'a juˇ ve, naˆ tsuhˇ naˆ yaweh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˇ paˆ chehˇ piˇ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na tehˉ haˆ haˆ k'awꞈ daꞈ hkehˇ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ Eˇliˇshehˇ htuˇ yoˬ law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi 22 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 22 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e geh g'a chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ heˆ kaꞈ bawehˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ ve, yawˇ nyi ma pfuhˇ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, yawˇ a loˍ maˇ heˆ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va leh kanˉ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ tuˬ, maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ leh, laˬ tuˬ ve 23 hk'awꞈ biˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ paˍ Eˇliˇshehˇ htuˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ uiˍ la ve, nyi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ piˇ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Caiˉ awˬ awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yawˇ nyi ma hk'aw lo cawˬ ve, yawˇ iˉ kaˆ tanˇ gaˇ jaˇ ve awˬ lawn te leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ le le bon k'aw jaw lo taˆ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ iˉ kaˆ g'a dawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ shiˉ le le iˉ kaˆ teˇ kaˆ teˇ kaˆ hk'a dehꞈ saˍ laꞈ ma dawˇ leˬ teˇ caˉ te leh taˆ veu laˇ leh hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve, tanˇ laˇ luˬ laˇ chehˇ ve yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh mawˬ tawˍ kaˇ g'a g'aꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ iˉ kaˆ hk'a shuˍ gawˬ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ hkui awˬ chehˇ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ leh, chehˇ sha cawˬ sha leh G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ Caiˉ awˬ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw lehˬ, tcuhˉ tcuhꞈ maˇ maˇ htawˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ haꞈ caˉ daꞈ leh ngaˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve hpawˇ lo ngaˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ meh g'a keu ve awˬ lawn te leh, yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti la 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh, teˇ nyi taˇ vaˇ g'a te chehˇ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ceh teˇ hpaˍ g'a te taˉ peuˬ ve yoˬ. G'a k'awꞈ te tuˬ kaꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Nyi ma cawˇ kaꞈ maˇ cawˇ kaꞈ, ha lehˬ kaꞈ maˇ ha lehˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ lawn maˇ teh. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve, bawˬ la ve awˬ nyi awˬ haˉ 52 shiˉ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw ceh tiˉ yoˬ tehꞈ awˬ lawn teh leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha hkui paˉ lo ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ve, hkawˇ htehˆ k'a ve, hkawˇ yehˬ k'a ve htaꞈ taˍ leh k'a muiˬ hkawˇ k'a ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nyi leh tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh tanˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon nyi ma maˇ ha lehˬ piˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn maˇ teh leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law tehꞈ, nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ kaꞈ yuˬ leh, ha lehˬ ve awˬ bon oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la htaˇ, ha lehˬ ha k'a bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la leh, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˇ hkawˇ na tuˬ nyi ma gu chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ yuˬ laˇ leh, laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ leh k'oꞈ e ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui nawˬ hpaˇ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ, chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ, aˉ suhˉ nyi caꞈ nawˬ ha pa awˇ nyi htaˇ hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˇ peuˬ. Kanˉ piˍ teˇ hpaˍ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, k'awꞈ hto maˍ daꞈ leh, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai taˍ ve hk'e kanˉ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu shaweh taˍ ve yoˬ. Hpu taˇ baˆ jehˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ laˬ ve ha pa awˉ lawˉ puiˉ teˇ shiˉ aꞈ te leh, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ hk'a gaˬ teˇ hk'awꞈ oˇ ma Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo ceˇ caˬ saˍ laꞈ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ te tuˬ ve bon kanˉ teˇ hpaˍ, hawˉ hk'aw awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ lehˬ leuˉ lehˬ mvuhˬ coˬ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh ngaˬ hui gu taˍ ve ceh tiˉ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'a dehꞈ kanˉ te taˇ laˇ ve pa taw, te tuˬ cawˬ ve sawehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te taˇ peuˬ ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve caꞈ nawˬ ha pa nyiˇ nyi law k'o, G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ te taˇ peuˬ ve kanˉ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ bon awˬ k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh ve geh teˇ geh kanˉ suhˉ g'a k'awꞈ gu k'ai tuˬ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ maˇ peuˬ k'o, shehˆ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ gu hehˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ leh, bawˬ laˬ ve shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ceˇ cawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ leh g'a ga chiˇ aꞈ taˇ laˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve 2026 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ ve committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ piˍ awˬ suhˉ k'awꞈ pa daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ piˇ leh dawˇ pawnˍ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ gaˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˇ leh chiˇ aꞈ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve geh teˇ geh g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'a bon kanˉ shiˉ kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e k'awꞈ caˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Nawˬ hpaˇ laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, chi hk'e le zuhꞈ leh k'ai chehˇ ve lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ ceˇ caoˬ yaˇ yehˬ g'oꞈ teˇ hpaˍ taˍ ve yoˬ. Ceˇ caoˬ yaˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi mawˬ laˇ sheˍ. Nawˬ haꞈ shaˉ taˇ laˇ ve pa taw ceh tiˉ haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Sha ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. G'a caˇ g'a dawˬ leh ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve pa taw chiˇ mvuh ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve hk'e le, nyi ma maˇ sha leh nyi ma maˇ ha lehˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ ve geh teˇ geh nyi ma g'a zuhˆ ve g'a hpehꞈ bawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh, daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a awˬ pon gu laˇ ve geh teˇ geh kanˉ ve teˇ hpaˍ te leh, yehˬ k'a a shaꞈ hu lawˬ lawˬ ve, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'a tsuhˇ pehˍ awˬ pon, hpu kuˉ piˇ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. K'awꞈ caˇ leh yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha kanˉ te laˇ sheˍ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ haiˬ jaˇ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ awˬ lawn lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ca heuˆ la puiˉ ve yoˬ. Ca wehˬ la puiˉ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ca hteꞈ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve law tehꞈ, teˇ yehˬ le le kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ g'a tuˬ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va puiˉ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ leuˉ lehˬ cawˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ pa taw na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve yeunˇ kaˍ ve hk'a biˇ, yaꞈ nyi yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ pawˆ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh awˬ bon awˬ hkawˇ yaw leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ ma G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ve chehˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ ve geh teˇ geh, teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ shehˍ ma a pi teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Mehˇchawˇma g'a hpehꞈ htawˇ nyi ma maˇ luˬ leh nyi ma maˇ i leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a G'uiˬsha lo cawˇ ve hk'e hk'a htaꞈ k'awꞈ caˉ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai uˉ peunˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ laiˉ g'aˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ piˇ lawˬ ve a hkaw anˬ awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu ve hkui sheh htaꞈ hk'a dehꞈ naˆ leh bon yehˬ hk'a gaˬ laˬ gaˬ chehˇ sheˍ law. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o aˉ hk'aw lo chehˇ leh TV awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon, uˉ hpu paˇ hpu ve awˬ bon, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve geh teˇ geh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ, awˬ bon lawˬ laˇ ve tawˇ hkawˇ, haꞈ laˇ ve awˬ bon geh teˇ geh, yehˬ k'a yaˇ geh teˇ geh hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon a pa taw dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ caˉ leh g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon na laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ caˉ leh ha k'aˉ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ yehˬ k'o nyiˇ g'aˇ, shehˆ g'aˇ, awˇ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ oˇ ma G'uiˬsha ve bon a pa taw, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ yaˇ nehˬ liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi hk'e mvuhˇ lawꞈ k'o tcuhˉ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve kaꞈ te chehˇ ve, aˬ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ shehˆ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, nyi ma pfuhˇ leh laˬ ve chaw cawˬ ve hk'e le a shu ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ la tuˬ ve tehꞈ cawˬ taˍ k'oˆ taˍ ve htawˇ, caˇ haˍ jaˇ peuˬ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ mvuhˇ tawˆ hpawˇ lo kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ mehˆ meuˇ naˆ laˇ ve awˬ yanˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ kawehˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, laiˉ ceuˬ ve saiˍ teˇ hpaˍ hpaw ve awˬ hk'aw lo กระท่อม dawˬ ve yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ jaˇ peuˬ ve law. Oˇ hk'e le ve iˉ shiˍ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˬ leh nyi ma kaꞈ chehˇ maˇ puiˉ puiˉ te leh awˬ hk'e G'uiˬsha-oˬ, a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi ma zuhˆ ve, nyi hk'aˇ maˇ suh ve, hpehꞈ bawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve nyi ma shiˍ a awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. A pa taw yaꞈ nyi กระท่อม g'a dawˬ chehˇ ve, luˬ suh sheˆ suh chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ ha k'aˉ laˇ leh, yawˇ ve a loˍ g'a te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te taˉ leh a shu ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve hk'e le, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma geh teˇ geh, yaˇ nehˬ awˬ hoˉ naˬ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ oˇ ma G'uiˬsha shaˉ taˉ laˇ ve hk'a taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le laˬ tuˬ ve shawˉ awˬ nyi yuˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ shaw tuˬ ve awˬ lawn te leh, bon yehˬ awˬ ti lo te maˇ g'a htawˇ, a shu ve nyi ma shiˍ a shu chehˇ taˍ kuiˬ yehˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, nyi ma gu ve, liꞈ hpu g'aw ve, bon hkawˇ htaꞈ na ve, G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi leh k'a muiˬ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ le htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui gu hehˇ taˍ ve hk'e le te tuˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ. Miˬ jawˇmawˇ teˇ kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ naˆ kanˉ aꞈ caˉ daꞈ leh tcuh laˇ ve hk'e g'a te chehˇ ve, bon yehˬ laˬ ve cawˬ ve maˇ laˬ leh, mehˇ yoˬ teˇ hpaˍ g'a shaw ve cawˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le miˬ jawˇmawˇ kanˉ te chehˇ kuiˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te caˇ chehˇ ve, teˇ nyi pun teˇ nyi g'aˇ ga caˇ chehˇ ve geh teˇ geh, a shu te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ g'oꞈ teˇ g'aˇ le le ve, te kuiˬ dawˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ-oˆ tehꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. 2025 hk'awꞈ ve shinˉ nyi lehˬ, yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˍ teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le te peuˬ te hawˆ ve geh teˇ geh, laˬ tuˬ ve 2026 hk'awꞈ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a miˇ a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui ve dawˇ nyi leh te taˍ ve kanˉ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ. Nawˬ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh te taˉ laˇ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ jaw maˇ ve k'ai leh, nawˬ a loˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ, gaˬ laˇ-oˆ, uˉ peunˍ laˇ-oˆ tehꞈ, lawˬ hkawˉ leh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Maˇ ca biˇ lawꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve hk'aw lo awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ, awˬ hk'aˇ gu laˇ hpehꞈ tuˬ chi a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ hpaw chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'aˇ mvuh le naˍ baꞈ 271 hpehꞈ ve yoˬ. 271 yawˇ sheh yuˬ ve k'aˇ mvuh le chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca caꞈ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Who Moved My Chief k'oˆ ve liꞈ k'oˆ htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Spencer Johnson. Yawˇ k'oˆ ve, ဘဝဆိုတာ ရှေ့ကိုပဲ သွားနေတဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ ရှေ့ကိုပဲ သွားသင့်တယ် k'oˆ ve le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ e ve maˇ cawˬ. Oˇ awˬ g'uˇ suhˍ ceh tiˉ k'ai chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ aˬ htoꞈ ma dawˇ kaꞈ, awˬ g'uˇ suhˍ tiˉ k'ai cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ la ve, aˉ caw peˍ caw law te teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ nyi k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cawˬ taˉ jaw. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ k'awꞈ la-o ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, hk'a peu-eˬ hk'a cheˆ-ehˍ te peuˬ-aˉ tuˬ ve kaꞈ loˍ la ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2025 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve, shehˆ k'awꞈ chi shehˆ nyi gaˬ la taˍ peuˬ. Hk'aˬ nyi nyi maˇ cawˬ ve hk'awꞈ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ-e tuˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ kaꞈ k'awꞈ gaˬ-oˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ peuˬ-aˉ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a-o leh, awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ g'uˇ suhˍ lo awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ laˬ chehˇ ve pa taw, hpehꞈ-aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh baˬ-aˉ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve leh ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh awˬ g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ chehˇ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yaꞈ sheh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3, 13, 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, teh baˬ taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ, leuˆ baˬ taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ, teh baˬ taˉ tuˬ, leuˆ baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'e te leh shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ chi taw taw maˇ leh moˬ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ ve pa taw, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ sheˍ leh, hawˆ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'ai baˬ taˉ leh, a shu yawˇ awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo g'uiˇ k'ai-a veuˬ k'oˆ ve le. G'uiˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'uiˇ ve maˇ heˆ, awˬ g'uˇ suhˍ lo g'uiˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ g'uˇ suhˍ lo g'a k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ peuˬ-aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ leuˆ baˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh chehˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve မွေးရာပါအခွင့်အရေး k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve, Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve, bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo awˬ guiˬ meuˇ kaꞈ shuˍ ve, bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw g'a k'oˆ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ pa taw, paw sha ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ aꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a leh nyi ma hk'aw haꞈ yuˬ-a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon kanˉ taˍ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve မွေးရာပါအခွင့်အရေး teˇ hpaˍ leh yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi htaꞈ baˬ ve yoˬ. A yeˇ maˇ teh-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ g'a te tuˬ ve awˬ leh meuˇ k'o, nawˬ yawˇ geh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ-e tuˬ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ htaꞈ hk'awˆ laˇ tuˬ ve shi uˉ tcuhꞈ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeh taˍ laˇ ve, hawˆ taˍ laˇ ve, tawˍ taˍ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ g'a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai g'a tuˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, yawˇ ve မွေးရာပါအခွင့်အရေး hpehꞈ ve yawˇ cawˬ-a ve chi ve htaꞈ yawˇ maˇ hpehˇ baˬ g'a ve ceh ceh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ te tuˬ ve leh, oˇ kaˬ lo g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yawˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a baˬ tuˬ loˍ ve le, g'a teh-a tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, nyi ma zuhˆ ve, shu aꞈ canˇ ve, hkawehˉ ve, venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, awˬ lawn teˇ maˬ maˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ tcuhˇ dawˇ miˇ te leh, maˇ k'oˆ k'o စွဲလမ်းမှု hpehꞈ ve, maˇ heˆ k'o sheˉ lai ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ g'awˬ tiꞈ-a laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, pawˇ kaꞈ paw sha ve, cawˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e le, tanˇ kaꞈ tanˇ g'a ve, tanˇ kaꞈ tanˇ g'a ve hk'e le, k'oˆ kaꞈ k'oˆ g'a ve, yaw kaꞈ yaw g'a ve hk'e le, a ciˉ kaꞈ ca heuˆ-a maˇ hpehꞈ. Caˬ kaꞈ caˬ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ heuˆ k'o yawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ la ve kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve, yawˇ g'a chaˆ keu-a laˇ k'o, taˇ chaˆ sheˍ, ngaˬ awˬ yanˇ gaˬ piˇ sheˍ k'oˆ leh awˬ yanˇ gaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ kaꞈ jaˇ jaˇ ve, chi hk'e le ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ saˍ laꞈ lonˉ geh laˬ leh k'oˆ ve ce, Ngaˬ zuhꞈ maˇ g'a ve awˬ haˉ ma-oˬ, hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ chehˇ sha, hk'aˬ hk'e te naˆ tsuhˇ gu-a kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh le k'oˆ ve, pa taw zuhꞈ maˇ g'a ve le. yawˇ geh jeˬ yuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ jeˬ maˇ hk'awꞈ laˇ ve, peuˬ k'o, yawˇ awˬ lawn yawˇ maˇ mawˬ kuiˬ-awˬ, maˇ heˆ heˆ k'oˆ laˇ ve, shu k'awꞈ hto laˇ ve, g'a kaˇ ve k'o, yawˇ maˇ htoꞈ leh yawˇ nyi bawˬ-a ve caˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn dawˇ nyi-a k'o, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a k'oˆ ve beuꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve yeꞈ baˬ gaˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw saˍ laꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Oˇ hk'e k'o, nawˬ aꞈ teˇ cehˬ tcuh laˇ, nawˬ oˇ tcuh hk'aw k'ai leh a loˉ shiˍ ngaˇ cawehˬ, ngaˇ cawehˬ teˇ htiˆ ve ca vuiˬ chiˇ laˇ k'oˆ ve, vuiˬ chiˇ laˇ ve, teˇ shiˍ le le-a nawˬ maˇ dawˇ cawˇ leh nawˬ nyi bawˬ ve nawˬ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ meh bvuhꞈ keu-a. Hk'a dehꞈ htiˆ doˆ-a taꞈ, nawˬ paˇ hk'a dehꞈ teh leh zuhꞈ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ chi a pfuhˇ tuˇ ha taꞈ. Teˇ shiˉ hk'e gaˬ leh laˬ ve ceˇ, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ, zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a, a loˉ shiˍ kuiˇ nuˬ jaˇ k'oˆ ve, a loˉ shiˍ kuiˇ nuˬ jaˇ zuhꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, chi pa taw hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Zuhꞈ maˇ g'a leh kuiˇ nuˬ jaˇ k'o, nawˬ a loˉ shiˍ htiˆ chaw g'awˆ baˬ yaꞈ, liꞈ baˬ piˇ-a k'oˆ ve, oˇ ve hk'aw aˬ htoꞈ ma keu ve le. Nawˬ beuꞈ ve, nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve, nawˬ shu a venˇbaˆ taˍ ve, shu nawˬ shu a chaˆ keu ve te gaˇ ve hk'a peu-eˬ, nawˬ liꞈ baˬ piˇ-a. Oˇ hk'e k'o nawˬ k'awˇ hehˍ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kaꞈ liꞈ baˬ g'a htaˇ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yaˇ miˇ ma chi k'awꞈ zuhꞈ mehˍ la ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shu aꞈ caˇ ve, hkawehˉ ve, beuꞈ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ te luˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ chi, neˇ maˇ hk'a neˇ maˇ awˬ tawꞈ ma g'uiˬ dawˬ keu leh yawˇ suh piˇ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ ceˇ. Dawˬ keu ve, neˇ maˇ dawˬ keu ve, yawˇ suh piˇ k'oˆ ve, yawˇ maˇ ca suh. Nawˬ dawˬ leh nawˬ suh ve ceh yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a liꞈ baˬ tuˬ ve chi aꞈ, maˇ liꞈ baˬ g'a k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ po k'ai tuˬ ve kaꞈ haˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 12, 23 awˬ hk'aw lo hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-a ve k'oˆ kaꞈ, nawˬ biˇ laˇ gaˇ k'o teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ-a, nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh lawˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ pa taw maˇ teh-a taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te maˇ g'a taˍ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh lo g'a liꞈ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Venˇbaˆ taˍ daꞈ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ te ve, awˬ haiˬ te ve, ngaˬ hui lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, ngaˬ hui sheˉ leh ve, shu aꞈ caˇ ve, yaꞈ ve, maˇ hawˍ g'a ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a pfuhˇ tuˬ ve teˇ maˬ chaw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ le. Haꞈ pehnˇ ve chi maˇ jaˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve pa taw na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpeh daꞈ ve teˇ geh pawˇ te ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ poˍ k'o, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ yuˬ k'ai. Hk'a peu-eˬ htaꞈ teh baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o awˬ hk'aw leh, ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ htaˇ, 103 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawehˉ nyi, ngaˬ ve nyi ma-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Yawˇ hk'aˬ ma ha k'aˉ puiˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Maˇ ve k'o, ကျေးဇူးတော်အပေါင်းကို မမေ့လျော့နှင့်. G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ leunˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve hk'awꞈ piˍ ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui ponˬ laˬ taˉ ve January teˇ nyi taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sho-aˉ ve, ngaˬ hui naˍ-aˉ taˉ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ-aˉ taˉ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui g'aˇ taˉ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ-aˉ kaꞈ hpehꞈ-aˉ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh hk'awꞈ leh meuˇ hk'aw lo gaˬ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8:28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui g'a hpehꞈ-aˉ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la taˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn g'a k'oˆ ve k'o, Yoˇsehꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˉ ve, hawˇ caˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, htawnˍ hk'aw lo g'a geh ve, maˇ heˆ heˆ hk'aiˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi, oˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te tawˆ la le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve leh, chaw maˇ maˇ awˬ maˇ meuˍ suh tuˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve kanˉ Yoˇsehꞈ te g'a taˉ ve, yawˇ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te piˇ ve, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ ve mawˇ jeˬ sho-eˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ suh peu-eˬ ve, teˇ to teˇ lehˆ naˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yawˇbaˆ yonˍ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh naˉ la yeˬ la tuˬ te piˇ leh, yonˍ ve naˉ la yeˬ la ve teˇ yanˇ, leuˉ leh k'awꞈ paw sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ Yawˇbaˆ htaꞈ piˇ taˍ ve, Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ paw la htaˇ, yawˇ geh teˇ geh paw la ve awˬ hk'aˇ paˍ yehˇ hk'a peu-eˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ niˬ laiˉ kaˆ lawˬ hk'aw baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ponˬ-a ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ chaw teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ cawehˇ leh kaꞈ yawˇ g'a hpaw tuˇ-e ve, chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve uˉ peunˍ sheh k'ai paˍ hpehꞈ tcuh piˇ ve awˬ hk'oˆ, teˇ nyi le le G'uiˬsha geh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˉ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nyi ma pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ hkui teˇ hkui htawnˍ hk'aw lo g'a geh ve, htawnˍ hk'aw g'a geh ve k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ lo la mvuh maˇ cawˬ. K'ai gaˇ kuiˬ k'ai maˇ g'a, te gaˇ ve hk'e te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, htawnˍ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi Hpiˇliˇmonˍ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o, oˇ kaˬ lo Oˍneˍsiˍmuˆ k'oˆ ve htawnˍ hk'aw geh la ve bon maˍ piˇ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pai ve awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ chi awˬ bishop lonˉ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ cawˬ zaˍ vaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, feu k'ai ve liꞈ tehꞈ k'oˆ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'aw ca bvuhꞈ a ve le. Oˇ htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ bvuhꞈ a ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve maˇ daꞈ ve haiˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la ve, ngaˬ hui kaꞈ ponˬ aˉ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a hpuˇ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ, g'a hkanˍ ve deˇ deˇ yoˬ, g'a naˬ ve deˇ deˇ yoˬ, maˇ sha ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ponˬ laˬ ve k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ daꞈ la-oˬ le. Ngaˬ hui ve စိန်ခေါ်မှု chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve, ca taw hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hpehꞈ la ve hk'a hpehꞈ la hk'a peu-eˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve a poˍ ehˉ kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ laꞈ ma peuˬ ti tawˆ ve, haw naˬ jaˇ ve, naˆ tsuhˇ hk'aˬ hk'e te a maˇ na ve, a maꞈ lonˉ k'oˆ piˇ leh, jawˇmawˇ laꞈ ma peuˬ ti tawˆ ve awˬ daꞈ ve neˬ k'oˆ leh, maˇ maw maw gaˬ leh, laꞈ ma peuˬ chi ti tawˆ ve behˬ leh kuiˇ cheˇ leh g'a tawˆ baˬ ve, laꞈ ma peuˬ tawˇ nehˉ hpehꞈ sheˍ ve. Chi pa taw leh a maꞈ lonˉ a kuˬ ve nawˬ daꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ laꞈ ma peuˬ maˇ cawˬ, nawˬ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ, nawˬ htawnˍ hk'aw ceh chehˇ k'oˆ leh htawnˍ hk'aw yuˬ keu piˇ ve. Yawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha ve pa taw, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ guiˇ toˇ shaˍ boˆ kuiˬ heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh k'awꞈ te ve teˇ yanˇ, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ g'uˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo, chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Chaw hteuꞈ chi jawˇmawˇ a hpeh te leh tuˉ tanˇ te ve, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ piˇ peuˬ leh tuˉ tanˇ te ve teˇ hkui, laꞈ ma peuˬ maˇ cawˬ law ceˇ, laꞈ ma peuˬ chehˇ ve awˬ hk'eun maˇ biˇ ve tuˉ tanˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ hpehˇ tawˆ la leh yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ, teˇ pawˆ teˇ a maꞈ lonˉ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh, hk'a hpehꞈ la hk'a peu-eˬ daꞈ k'oˆ ve chi yonˍ lawˬ k'oˆ ve, yoˬ-ehˍ jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ geh ngaˬ k'awꞈ k'ai-a hk'e k'o, ngaˬ awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ kuiˉ maˇ cawˬ leh ngaˬ g'a suh tuˬ ve nawˬ htawnˍ hk'aw yuˬ keu-a laˇ kaꞈ daꞈ ve le. Nawˬ laꞈ ma peuˬ cheˆ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve a poˍ ehˉ kaꞈ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ ve, tsuhˇ laˇ ve le, a taˆ hkanˍ hpehꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haˍ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ huˉ yeˬ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ponˬ taˉ peuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh, haiˬ jaˇ ve, ha caˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve te laˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve, 1 Peˍtruˆ 5:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Nawˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ, nawˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yoˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw Yoˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ yaˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve, oˇ ve teˇ hkui ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'e le aˬ miˍ suh laˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ pa taw naˆ hoꞈ naˆ cuˉ k'ai ve yaˇ ehˉ liꞈ guiˇ chehˇ teˇ hkui tiˉ ngehˇ te kuˬ hawˬ sheˍ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ te paˇ leh kawˆ jaˇ leh, taˇ kawˆ taˇ kawˆ taˇ hawˬ, a pa chehˇ ve, a pa chehˇ ve k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ ehˉ oˇ ve chi hawˬ ve na-e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ hoꞈ tiˉ k'o naˆ hoꞈ-e sheˍ. A pa chehˇ ve k'oˆ piˇ-a htaˇ yawˇ chaw na-e ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˇ kawˆ-oˬ, awˬ lawn k'o naˆ hoꞈ jaˇ leh teꞈ chiˉ maˇ mawˬ kaꞈ, yawˇ ve awˬ pa awˬ pa chehˇ ve k'o awˬ hkawˇ kaˇ-oˬ ve a. Yawˇ maˇ kawˆ-oˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui chi G'uiˬsha htaꞈ g'a cuˇ tuˬ ve, g'a chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve, maˇ chiˇ aꞈ piˇ g'a tiˉ k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ chi iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ co paˇ lo hkanˍ k'ai htaˇ, mawꞈ coˬ aꞈ g'a hpanˍ k'ai ve, mawꞈ coˬ k'oˆ chi aˉ hkeh te hpeh leh vaˇ hteh k'oˍ ehˉ hk'oˆ ceh naˆ k'ai ve pa taw, awˬ pa k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, a pa laꞈ sheh hk'a leh sheh mehˍ ce la k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ sheh k'oˆ ve, a pa-oˬ, htaꞈ ma te le. Ngaˬ maˇ sheh nawˬ ngaˬ pfuhˇ-a k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ sheh k'o ngaˬ kawˆ-a laˇ k'o hpehˇ ce la tuˬ ve, nawˬ ngaˬ pfuhˇ-a k'o ngaˬ maˇ ce tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui hk'a aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ready made le, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ a, အဆင်သင့် ready made te teh laˇ ve, Maˇ hk'oˆ k'o yeˬ kaꞈ aˬ teˆ caꞈ aˬ teˆ k'o naˆ htuꞈ maˇ k'aꞈ hk'a sheh sheh gu teh a laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ. Ponˬ aˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a shuˍ yoˬ. 2025 hk'awꞈ hk'e le, 2026 hk'awꞈ kaꞈ hk'a shuˍ e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ, ngaˬ hui ve kuiˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo g'a te k'ai tuˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ a ve k'oˆ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve g'a te kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'ai g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo leuˉ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Leuˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve chaw hk'aˬ htaˆ le, g'uˇ suhˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ k'aˉ lo liꞈ guiˇ chehˇ ve, awˬ kawˍ awˬ nu ve yaˇ teˇ g'aˇ laˬ leh oˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ ve yawˇ awˬ maˇ piˇ taˍ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Haˉ piˇ a, yawˇ haˉ piˇ a, awˬ suhˉ sehˆ k'awꞈ vuiˬ laˇ k'oˆ ve le. Haˉ piˇ a, awˬ suhˉ sehˆ k'awꞈ vuiˬ laˇ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve pa taw yawˇ kaꞈ oˇ ve htaꞈ piˇ a ve, piˇ a ve pa taw yawˇ k'awꞈ g'a ve chi awˬ suhˉ, maˇ piˇ a k'o yawˇ g'a ve chi awˬ piˍ ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve 2026 hk'awꞈ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, awˬ nyi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui g'a taˉ jaw ve aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha gu a ve cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43 maˬ, ka naˉ 18, 19 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve, Aˬ sho-eˬ htaˇ hpehꞈ taˉ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ-oˆ. G'uiˬsha te haˉ laˇ ve kaꞈ anˇ tuˬ deˇ deˇ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve aꞈ tanˍ leh, heh puiˉ hk'aw lo cawˬ ve anˇ tuˬ aꞈ tanˍ leh, ponˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ aˉ ve k'oˆ ve chaw, peuˇ awˬ bon tehˬ tehˬ yoˬ, anˇ tuˬ deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ ceh taˇ dawˇ nyi chehˇ k'oˆ ve, ngaˬ k'awꞈ caˉ te laˇ k'oˆ ve le, ngaˬ k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ law nyi taˍ-oˬ k'oˆ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ suhˉ vuiˇ suhˍ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve, chi beuꞈ kaꞈ awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ taˍ peuˬ leh, nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo yaꞈ k'aw teˇ caˆ k'awꞈ te bawˬ leh, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ nawˬ hui awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ, yaꞈ k'aw maˇ mawˬ hpehꞈ chehˇ kaꞈ le. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai taˉ laˇ ve hk'e le, g'uˇ suhˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ chaw, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ suhˉ te laˇ tuˬ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ piˍ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la k'o le, g'uiˬ haw teh peuˬ k'o daꞈ bon hk'awꞈ iˉ kaˆ keu a te k'o, aˉ nyi haˉ keu a ve daꞈ bon iˉ kaˆ hk'a peuˬ ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ nyi htaˇ keu a ve pa taw ngeuˍ baˬ htaˇ hehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ beuˬ hk'ehˆ hk'ehˆ ve awˬ suhˉ suhˉ ve ngaˬ hui g'a k'awꞈ yehˇ ve, awˬ piˍ maˇ yuˬ baˬ k'o, awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42 maˬ, ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, Yawˇbaˆ lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ paw sha ve chaw nyiˇ pun hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ yawˇ g'a ve hk'a peu-eˬ g'a shonˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Yaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ suh peuˬ aˉ ve yoˬ. Mawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ shonˇ peuˬ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yawˇ awˬ hk'aw lo naˉ chaweh k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suh peuˬ aˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a ve le. Yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ g'a ve, yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ g'a ve, yawˇ cawˬ aˉ ve ceˇ kaꞈ teˇ pawˆ nyiˇ pun k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui g'a taˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Haˍgehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la leh bon yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ ve bon yehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon yehˬ awˬ suhˉ te ve htaꞈ nyi leh hawˬ chehˇ ve, nyi ma haˍ chehˇ ve, oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, awˬ suhˉ k'awꞈ te tuˬ ve bon yehˬ k'oˆ ve chaw, nawˬ hui ponˬ laˬ htaˇ mawˬ taˉ jaw ve bon yehˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ, biˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, hkehˉ caˇ kuiˬ lo awˬ hoˉ chi a, nawˬ meh aˬ htoꞈ ma pa taw mehˬ jaˇ ve htaꞈ shu awˬ hk'awꞈ nawˉ teh taˍ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Kaˍnaˆ hk'aˇ hkehˉ caˇ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ peu-eˬ ve maˇ cawˬ dawˇ maˇ tawˆ. Maˍriˆ chi Yeˍsuˆ geh laˬ leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, awˬ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ hkawˇ a na leh g'aꞈ te k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hkui sheh tsuhˇ tuˬ ve haˉ pui iˉ mvuhˇ k'oˍ lonˉ hkawꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ oˇ ve nyiˉ leh hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ aꞈ ca taw tcuh piˇ ve, hkehˉ caˇ ve awˬ hoˉ oˇ ve dawˬ ha ve teˇ yanˇ hkehˉ caˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ meh htaꞈ maˇ tawˇ mehˬ jaˇ ve htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ tehˬ a ve le k'oˆ ve, teˇ naꞈ htaˇ chaw yaˇ te a ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ mehˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ dawˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ te a laˇ ve k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ aꞈ kehˉ mehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, hk'awꞈ awˬ suhˉ gaˬ la ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui na yuˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve k'oˆ chaw tawˆ-e ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui geh lo cawˬ haˉ ve k'oˆ ve chaw awˬ suhˉ tiˉ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ ca hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, mawˬ g'a ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha lehˬ luˬ k'ai ve htawˇ, awˬ hk'aw hpawˇ ve lehˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ la ve tehꞈ 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:1 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ chi, ponˬ laˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, hk'awꞈ awˬ suhˉ lo k'ai tuˬ ve kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'awꞈ awˬ piˍ htaˇ, a suhˍ piˍ jaˇ ve aꞈ pa taw hk'awꞈ awˬ suhˉ chi ve aꞈ, hk'awꞈ piˍ chi ve aꞈ maˇ peuˬ aˉ gaˇ ve naˉ, awˬ piˍ chi ve aꞈ maˇ tehˬ aˉ gaˇ ve awˬ lawn k'o, a ma te kaꞈ chi hpehꞈ ve, a htoꞈ ma te kaꞈ chi g'a ve, chi pa taw awˬ suhˉ aꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o oˇ ve chi awˬ hk'awꞈ nawˉ g'awˬ tiˍ aꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˆ, awˬ g'uˇ suhˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ laꞈ sheh che leh yuˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, hk'awꞈ awˬ piˍ hk'aw ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ shiˉ nyi ngaˬ hui g'a mi la peuˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o hk'awꞈ suhˉ hk'aw ve awˬ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha gu aꞈ laˇ ve g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chi hk'awꞈ g'a taˍ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ suhˉ sehˉ g'a tuˬ ve yoˬ. Biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teh taˉ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh taˉ veuˬ le. Maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, beu daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ ve, hkawehˉ daꞈ ve, te luˬ daꞈ ve, nyi bawˬ ve, canˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ teh baˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a k'oˆ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw yaˇ k'oˆ ve chaw g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'aꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve teˇ deˇ lehˬ, k'oˆ yaꞈ puiˉ ve, yaw yaꞈ puiˉ ve, te yaꞈ puiˉ ve lehˬ, nyi ma vaiˇ ve, kiˬ ve, moˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, ha caˬ ha laˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ gu g'a ve maˇ heˆ, gu g'a ve pa taw, g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui teh baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ shaw ve te chehˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ shaˍ laꞈ chi awˬ yaˇ teˇ g'aꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o nawˬ te maˇ g'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ choˬ keu haˉ bvuhꞈ keu k'oˆ ve, liꞈ teˇ g'aˇ teˇ peˆ piˇ leh bvuhꞈ tcuh ve, ngaˬ awˬ pon g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve, ngaˬ a ciˉ kaꞈ te maˇ g'a ve, ngaˬ a ciˉ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ bvuhꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ ponˬ laˇ, a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ shiˍ-oˬ laˇ, shiˍ-oˬ, hk'oˆ k'o chaw vuiˇ suhˍ lawꞈ k'oˆ ve, vuiˇ suhˍ aˬ miˍ po teh piˇ ve, tuˉ keu k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ tuˉ baˬ ve teˇ pawˆ lehˬ nawˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Lehˬ nawˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw hk'awꞈ awˬ suhˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ baˬ ve hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui te g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, tanˬ teˇ htaꞈ teˇ maˬ teh leh te k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'awꞈ suhˉ shaw htaˇ shaˍ laꞈ chi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Baˬ haˉ cawˇ ve aꞈ k'o hk'a peu-eˬ baˬ haˉ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yuˬ k'ai cawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ k'o nyi ma hk'aw pfuhˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve, maˇ daꞈ ve, haiˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve k'aꞈ k'awꞈ te laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ponˬ laˬ taˉ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 20 awˬ hk'aw lo 19, 20 k'o, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ cuˇ taˍ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, chi beuꞈ ngaˬ hui maˇ baˬ taˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, piˇ cawˇ ve htaꞈ piˇ haˉ veuˬ, teh cawˇ ve htaꞈ teh haˉ veuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aw lo nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh chehˇ kuiˬ k'ehˬ chaweh te teh taˍ ve k'o, ngaˬ hui ve kawˆ hkehˇ htaꞈ hk'a biˇ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ k'awꞈ keu laˇ ve k'o, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ piˍ kaꞈ ponˬ k'ai ve hk'e, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, daꞈ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve awˬ hk'aw leh, leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hpeh tiꞈ taˍ laˇ ve, hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve, teh taˉ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, nuˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ laꞈ sheh che leh awˬ g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Ceuˬ cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chi mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le ngaˬ toˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ shehˍ k'ai laˇ chehˇ ve, yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve, haˉ ve shaˍ ve Yaˇ hpu kaꞈ teˇ nyi le le k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ shehˍ k'ai laˇ tuˬ hk'aw teˇ nyi le ngaˬ k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai chehˇ ve, co ha yehˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ nyi le ngaˬ k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Yeˍsuˆ htaꞈ tiꞈ puiˉ taˍ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ leh, yawˇ a loˍ htaꞈ caˇ ve hk'aw co ha yaˇ k'awꞈ k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai chehˇ ve, co ha yehˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ nyi le ngaˬ k'ai chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ mvuhˇ nyi loꞈ-e ve teˇ nyi k'o, ngaˬ hui dawˇ law ve ceh kuiˬ lo g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ leh, ha lehˬ piˇ ve mvuhˇmiˬ lo g'a ceh tuˬ htaꞈ dawˇ law leh, co ha yaˇ k'awꞈ k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai chehˇ ve, co ha yehˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ nyi le ngaˬ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˉ k'o, peuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve, haꞈ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, online hk'aw lo te leh ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ puiˉ taˍ cheꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˍ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon k'awꞈ cawˬ awˬ hoˉ te sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui bon lawˬ k'o, peuˬ ve htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˇ tuˬ, k'a maˍ liꞈ naˍ baꞈ 321, 321 awˬ to k'awˇ lehˬ, k'a maˍ liꞈ chi ve htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh a veuˬ. shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.